tar ƀar rŏng lŏn ala, boh nik msĕ si lŏn čar Việt Nam ti Dak Lak. Snăn, tơ anai, 10 mông yang hruê kơnuih, hruê 25, mlan 3, thŭn 2022. Hmâo sa čô anak Đêga kơ mơnuih djuai pul drei jing ayŏng adơi Jrai djai hlăm klei dŭ huă, ƀiădah jih hlăm klei anăn. Snăn, kơ mơnuih djuai pul ah, ih thâo leh. Phung anak Đêga ala dăp ngư čư̆ čhiăng đuaĭ dăp kơdê, rai ƀăng kơ kơbŭt čar gŭm, đa đa ti ala čar Campuchia, đa đa ti ala čar Thái Lan. Snăn, hlâo digơ̆ đuaĭ, jing kyua ya ngă đuaĭ, đuaĭ amâo lŏ dưi dôk hdĭp hŏng kơnuk kơna Yuăn klin Yuăn ôh. Đuaĭ amâo lŏ dưi dôk hdĭp kyua klei ngă jhat ƀai kơnuk kơna Yuăn klin Việt Nam. Dôk bi rai, dôk bi mdjiê, dôk mă krư̆, dôk čang diêng, dôk msĕ si mâo uêñ ôh ngă, msĕ si asâo, msĕ si ŭn. Snăn, djuai ana anak Đêga ala dăp ngư čư̆ čhiăng drei ƀăng hdĭp đuaĭ rai ti ala čar Thái Lan. Snăn msĕ si sa čô ayŏng adơi Jrai, anăn gơ̆ jing Y Hoàng Rô, gơ̆ mrâo djai leh ti hruê anai. Snăn jih klei anăn, drei thâo phung găp mơnuih djuai pul ah, ayŏng adơi drei, amĭ ama drei, amuôn adơi drei, djuai ana drei đuaĭ, yua ngă jing đuaĭ kơ klei Yuăn čăm biêng mnah djiê. Snăn, dơ̆ng mơ̆ng ênuk msĕ si thŭn 75, hlŏng kơ ară anai hĭn drei đuaĭ. Msĕ snăn. Đuaĭ kyua kơ klei ƀăng hdĭp, đuaĭ kyua huĭ kơ Yuăn djiê. Jih klei anăn si ngă, hlâo kơ đuaĭ, jing amâo lŏ dưi dôk ôh. Yuăn iêu nao hlăm sang xã. Yuăn iêu nao hlăm huyện, Yuăn iêu nao hlăm tỉnh. Snăn sa hruê Yuăn krư̆ jing dưi dôk ư̆ êa. Dua hruê Yuăn krư̆ dưi dôk ư̆ asei, tlâo hruê ư̆ djăp mta mnơ̆ng. Bi pă hruê, êma hruê, năm hruê, 10 hruê, sa mlan dưi mơ̆ hĕ ư̆, amâo dưi ôh. Snăn cơ hội kơ Yuăn dưm êa drao phŭn hlăm asei djam, hlăm êa mnăm, jih hlăm klei anăn. Si ngă, ñu dưm asei, hlăm asei huă, si ngă drei huă, huă ñu nao ti hung. Leh hung amâo lŏ dưi lŏk ôh, ñu nao kơ gan, gan amâo lŏ dưi lŏk ôh, tổn thương gan, jing ung thư gan. Drei djiê kyua ung thư gan. Ơ mơ̆. Snăn mnêč Yuăn bi mdjiê drei hŏng mnêč hgăm, amâo mâo pô thâo ƀuh ôh, msĕ si yang djiê anai. Y Hoàng Rô anai. Bŏ hŏng klei ênguôt, bŏ hŏng klei nik, bŏ hŏng klei čŏk hia, phung amĭ ama, amĭ neh prŏng ayŏng amai adơi. Ênguôt snăk. Jih hlăm klei anăn, amâo mâo pô thâo ôh. Amâo mâo pô thâo ôh. Tơdah drei kbiă ti lăn, msĕ si kâo tuôm lač lu blư̆ leh, yang Y Kăn, ƀuôn Tara, Yuăn drăm hŏng êdeh. Si ngă, jih bruă anăn, jih dua klei djiê. Tơdah ih hưn hŏng kơbŭt čar gŭm, kơbŭt čar gŭm lač, hmei ăt djiê mơh. Amâo djŏ hơjăn dih ôh. Si ngă djiê, djiê kyua klei ruă, hmei djiê mơh. Djiê kyua djiê êdeh drăm, hmei ăt djiê mơh. Snăn jing dua klei djiê anăn, kơbŭt čar gŭm amâo thâo ƀuh. Snăn jih hlăm klei anăn, kâo tuôm lač, kâo tuôm hưn hŏng tổng lãnh sự quán Hoa Kỳ ti số 4 Lê Duẩn, hŏng Suan Timothy. Kâo lač tơdah kâo nao tình trạng anai, kâo srăng djiê, dua mta klei djiê msĕ si kâo lač mrâo anai. Kâo čih, kâo hưn hŏng ñu msĕ snăn. Snăn drei ƀuh, msĕ si ayŏng adơi drei djiê anai, mrâo anai. Ênguôt snăk. Djiê ya ngă, djiê leh huă djiê. Si ngă gơ̆ dôk ti Việt Nam, sĭt nik, gơ̆ đuaĭ gơ̆ amâo lŏ dưi Yuăn chịu đựng kơ klei cộng sản ngă jhat ƀai ôh, snăn gơ̆ đuaĭ. Ƀiădah đuaĭ anăn lĕ jing si ngă, ñu dưm leh hlăm êa mnăm, hlăm asei huă asei klei knuih. Thuốc độc. Leh anăn jing msĕ si thời hạn ti mông djiê, gơ̆ djiê yơh. Msĕ snăn. Snăn jing, jih kơ klei djiê anăn, quốc tế arăng thâo bĭt ôh. Quốc tế ñu lač asei klei knuih. Hmei ăt djiê mơh ung thư gan, djŏ jăn ih ôh. Hmei ăt djiê mơh êdeh drăm êdeh lu. Ƀiădah bi pô anăn gơ̆ djiê msĕ si yang kăn anăn. Cộng sản ñu theo dõi từng ly từng tí. Ti anôk gơ̆ nao, ti anôk gơ̆ dôk, si ngă gơ̆ blŭ, ñu tiŏ drăm hŏng êdeh, gơ̆ djiê yơh. Djiê, tơdah ih hưn hŏng quốc tế, quốc tế lač djiê êdeh drăm, hmei ăt djiê mơh. Ƀiădah anăn si ngă, gơ̆ jing tuôm tham gia bruă yang ƀuôn, bruă anak Đêga ala dăp ngư čư̆ čhiăng, gơ̆ đuaĭ ti ala čar Kur, leh anăn đuaĭ rai ti ala čar Thái Lan. Jing Yuăn tiŏ kơ anăn, leh anăn djiê. Năm 2018, Y Kăn Niê ƀuôn Tara, msĕ snăn. Snăn mơ̆ yang djiê anei. Đó là klei djiê tal sa. Bi djiê tal dua si ngă, hŏng ia drao, msĕ klei knuih. Ñu mă ih, ñu krư̆ ih, 5 hruê, 10 hruê, 20 hruê, sa mlan, ih amâo dưi ư̆ ia ñu. Ih amâo dưi ư̆ asơi, ih thâo ñu ngă ia drao. Leh ih huă asơi ñu, mnăm ia ñu, djăp hàm lượng kơ leh ñu ba wĭt yơh, hal tuč leh anăn knŏng ih djiê đuč. Msĕ si yang anei, đuč rem păng tơ anei, knŏng djiê đuč. Djiê si ngă amâo mâo klei ruă, amâo thâo bĭt klei ruă, tŭ huă djiê yơh. Msĕ snăn, jih anăn klei anăn, dua mta anăn. Dua mta klei djiê. Tơdah ih hưn hŏng ƀŭt čar gŭm, ƀŭt čar gŭm ñu amâo ư ôh. Amâo mâo bằng chứng cụ thể rõ ràng ôh. Ñu amâo yap ih Yuăn djiê ôh. Một, ñu pia anăn, dŏ anăn lĕ jing một cái chết rất hợp lý. Làm cho cộng đồng quốc tế không thể can thiệp được. Nhưng dŏ anăn, ƀu djŏ kơ čŏng djiê čar ôh, jing arăng djiê kơ djiê. Arăng ngă ia drao, arăng ngă ia gun. Msĕ snăn, drei ƀuh. Ênguôt snăk. Phung amĭ ama, amĭ nai prŏng ayŏng amai adei. Snăn, diih dôk ƀuôn sang diih arăng. Tơdah ñu iêu, amâodah ya bruă ñu ngă. Ƀuh rup ñu. Leh anăn si klei blŭ ñu. Rŭt răm khăm khă. Leh hlei ƀô̆ ñu công an anăn. Leh hlei dŭng ală hlei mta ñu. Ĭt hriê kơ hmei tơ anei. Hmei srăng čih một cái bản báo cáo. Ĭt kơ kơpŭt čar gŭm. Leh brei arăng nao tuôm hŏng ñu, leh anăn brei kơpŭt čar gŭm dưi lač ghă ñu, msĕ si ñu ngă lu mta kơ anak Đêga ala tăp ngui čư̆ čhiăng drei. Djiê nanao msĕ snei. Tơdah drei truh anôk anei, truh anôk dih jing djŏ ia drao ñu knŏng drei djiê yơh. Msĕ snăn, drei ênguôt snăk. Msĕ snăn. Snăn mơh, yang djiê hruê anei, dơ̆ng mơ̆ng 10 mông hruê anei, jing hruê 25, mlan 3, thŭn 2022, snăn dơr gơ̆ ti hruê êma anei. Msĕ snăn. Anôk dơr blei prăk lu snăk. 50.000, 60.000, 30.000 Thái anăn lĕ jing 1.000 đô la, 60.000 jing 2.000 đô. Dleh dlan knap mñai sa sưn phung găp nui jui pul lah. Msĕ snăn. Bŏ hŏng klei nik ênguôt, bŏ hŏng klei čŏk hia. Phung anak Đêga ala tăp ngui čư̆ čhiăng. Dôk đuĕ dăp kơdê, djiê ƀơi anôk đuĕ dăp kơdê. Dôk ti ala čar Việt Nam, Yuăn djiê ƀơi ala čar Việt Nam. Djiê ƀơi sang anak, djiê ƀơi sang wa. Krư̆ đăl čăm biêng, ôi, ênguôt snăk hưn, phung amĭ ama, amĭ nai prŏng ayŏng amai adei. Snăn jih hlăm klei anăn. Phung hmei tơ anei. Dôk hưn mdah, dôk kwưh akâo kơ kơpŭt čar gŭm, hưn jih ya klei jhat ƀai leh klei truh kơ knŭk kna, msĕ si mnah mdjiê anak Đêga ala tăp ngui čư̆ čhiăng drei. Grăp hruê hmei hưn. Snăn brei diih jhŏng ngă msĕ si hmei mơh. Brei diih mơĭt kơ hmei. Ya dŏ ñu ngă jhat ƀai. Hlei pô ñu mă, leh hlei pô ñu msĕ si čăm biêng. Krư̆ đăl, hră krư̆ ñu, leh anăn djŏp dŏ dô. Brei diih mơĭt kơ hmei tơ anei. Hmei srăng čih một cái bản báo cáo gửi cho đặc phái viên Liên Hợp Quốc. Ƀrư̆ hruê ƀrư̆ lu. Ƀrư̆ hruê hmei mkăm leh anăn arăng srăng bi klin ti mông. Arăng srăng bi klin ti mông. Tơ anăn, msĕ si ênua drei, êning drei, ñu pia, ênua aneh, ênua êning, ênua jing lao. Leh anăn drei djiê, amâo djŏ djiê sa ŭn, amâo djŏ djiê sa asâo, drei jing mnuih. Snăn hmei čiăng, găp nui jui pul lah. Brei Cộng sản Việt Nam uêñ pap, brei Cộng sản Việt Nam dlăng kơ drei jing amâo djŏ hlô mnơ̆ng ôh, amâo djŏ ŭn asâo ôh, drei jing mnuih msĕ si ñu. Brei ñu brei klei êngiê klei đăo, leh brei klei mtăp mđơr hŏng drei, leh brei mjưh mdei klei ngă jhat ƀai, klei mdjiê drei, msĕ si yang anei. Msĕ snăn. Kâo mčah ôh, jih phung drei amâo mâo ư, amâo khăp ôh. Ƀiădah jih klei hmei hưn mdah kwưh akâo diih ƀuh leh. Grăp hruê ƀlĕ, grăp mnĭt mông, hmei hưn nanao, hmei amâo mâo dôk pĭt ôh. Si ngă diih ƀuh, lu snăk. Arăng lên án ñu, lu snăk. Arăng dôk tui dlăng ñu. Boh nik nak, kâo brei diih thâo, ară anei hĭn. Dua vấn đề chính, arăng dôk dlăng kơ knŭk kna Cộng sản Việt Nam. Dôk ngă jhat ƀai kơ drei. Mrô sa jing klei đăo. Tal dua jing Siu Suôn djiê. Siu Hiêr djiê, ñu djiê. Tội buôn người đấy. Mrô sa jing amâo mâo klei đăo, êngiê klei đăo. Si kơpŭt čar gŭm srăng mă bruă. Dua vấn đề anei. Arăng dôk theo dõi Việt Nam. Brei diih thâo phung găp nui jui pul lah. Snăn jih jang phung drei, brei nao sa ai. Brei nao sa pruê, ruai sa plông, nao sa pruê, ruai sa êlan. Đăm nao êmô lăn điêu pal lăn anŏ. Nao sa klei. Leh anăn, klei đăo drei msĕ mơh, brei đuĕ khual hjăn, êngiê hjăn, đăm nao mbĭt hŏng phung roh klin, Yuăn klin ôh, leh diñu bi mdjiê diih, diih mă ƀuh. Brơi diih đuaĭ đaŏ jăn. Brơi diih êpul jăn. Ñu pia anŭn Cơ đốc, tư nhân, Cơ đốc độc lập, mơ̆ hmâo čang bĭt hŏng roh klin, dŏ bi mdjiê anŭn, dŏ bi rai anŭn. Brơi diih đuaĭ mdê hŏng phung Yuăn klin. Snăn mă čang. Snăn kơ arăng thâo mă bruă hŏng drơi. Arăng srăng thâo trŭn nao kơ drơi, arăng srăng thâo mkra kơ klei drơi čang. Bi tơdah drơi nao nao čung čung, bloh êlâo kơ drơi blŭ lĕ ñu mtô lĕ. Êlâo klei truh kơ drơi lĕ jing drơi pô ngă kơ drơi pô. Tơdah ih djiê msĕ mơh. Ñu lĕ ih ruăt kue ih pô, ih mdjiê ih pô. Msĕ si dŏ ƀuôn lê. Ih ƀuh, ruăt kăt krang ƀu thâo gơ̆. Laih anŭn ñu lač, si ngă ñu lač. Ñu pô. Mdjiê ñu pô. Drơi ƀuh, ih kŭ kơnul. Anŭn msĕ snăn. Snăn mnêč phung Yuăn klin anai. Bi rai drơi, bi mdjiê drơi. Drơi pô, mdjiê drơi pô. Ƀiădah jih lăm klei si ngă, kơbŭt čar gŭm thâo leh. Kơbŭt čar gŭm thâo leh. Hlơi công an tui duah anŭn, công an tỉnh Đắk Lắk, huyện Minh Đức duah anak gơ̆. Drơi ƀuh msĕ snăn. Leh si ngă, kơnah tuč. Ƀu hmâo mă anak gơ̆, mă ama gơ̆, nao mdjiê hĕ, nao ruăt hĕ. Ƀing anak gơ̆ si ngă, đuaĭ rai ti ƀăng ti kơbŭt čar gŭm, ti čar Thái Lan anai. Snăn jih klei arăng thâo. Leh arăng thâo, snăn arăng ba đuaĭ anak gơ̆ nao ti čar Amêrik. Tơdah dŏ tơ anai sĭt nik. Gơ̆ lač kâo mơ̆ hmâo lŏ dêh ôh, msĕ số phận ama kâo. Snăn tơdah diih pap kâo, akâo diih mtlaih brơi kâo, bui mơ̆ng ti čar ala Thái Lan anai brơi kâo nao. Ti anôk hmâo klei êngiê, snăn Amêrik nao ba anak ñu nao ti čar Mi. Msĕ snăn. Jih lăm klei anŭn. Lu snăk ñu mdjiê drơi, ƀiădah anŭn jing Yuăn lač dŏ nổi bật. Msĕ si Siu Xuân, msĕ si Kŭ Knul, Siu Hiêr, lu snăk. Y Công Đức, ñu lač drơi pô, mdjiê drơi pô. Msĕ snăn. Snăn jih dŏ bruă anŭn msĕ mơh yang djiê anai. Si ngă djiê, djiê dŏ khua. Ƀiădah, bi dŏ dŏ khua anŭn, tơdah ih lăm ñu pia chuyên gia dŏ pháp y, ih ksiêm yơh, ƀing rah ñu anŭn dŏ hmâo, ƀơi klang ñu anŭn dŏ ngă, ñu jŏk, ñu kơđang, ñu čah. Leh rah ñu anŭn čăt, arăng ƀuh yơh, arăng thâo yơh. Jih kơ klei anŭn. Snăn, ñu jŏk ai mang ôh djiê, djiê arăng djiê. Djiê arăng ngă jhat ƀai, arăng dưm ih drao gŭn lăm sĕ huă ñăm ƀơ̆ng gơ̆, dŏ arăng mơi gơ̆, arăng čĭk, arăng čăm gơ̆. Đa ƀơi xã, đa ƀơi huyện, đa ƀơi tỉnh, msĕ snăn. Snăn jih jang phung drơi, ayŏng amai adơi.